Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, jumpa lagi bersama Kak Sulfi, bersama putri saya Jovina Azizatun Najwa Makreza. Kali ini kita mau share tentang peta jari ala sujok Korea. Jadi kapan hari itu nih datang nih shieldnya ya, ada shield energi, ini ada ringnya dan segala macam. Saat ini keluarga saya sedang dalam masa pancaroba ya, hampir semuanya tidak bisa menghindari, itu ada batuk pilek. Nah, gimana terapi jarinya? Ya kamus dulu ya. Oke. Nah, ini pertama-tama jari kiri warna hijau. Bismillahirrahmanirrahim. Karena dia batuk pileknya berdahak, pakai hijau. Atas, ruas jempol atas. Terus ruas jempol bawah, lalu dua. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi. Ayo kasih tahu. Nah, ini titiknya ada 4. 1, 2, 3, 4. Dan ini bisa dipercepat lagi dengan menggunakan seat kacang hijau. Ada juga selotipnya ya. Mana sayang selotipnya, Nak? Mana tadi selotipnya? Nah, ini dia. Jadi sudah lengkap banget ya dari pihak sujoknya. Makasih, makasih Mama Feeling. Nah, kenapa saya lakukan ini sebelum tidur? Ya, karena ini harus minimal 6 jam bahkan 12 jam. Nah, untuk biji ini biji kacang hijau ya, organik ya. Nah, kita pasang di titik yang 4 tadi. Sayang udah. Sayang diam dulu ya. Nah, ini ada solasinya, solutif. Nah, 4. Bismillah. Nah, yang ditempelin yang biji warna putihnya ya, warna putih kecil, tempel di sini. Sini sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi. Loncat. Ya Syafi. Yang memberi kesembuhan hanya Allah ya. Kita ikhtiar aja, jadi mintanya langsung sama Allah. Biji putihnya ditempelin. Bismillahirrahmanirrahim. Selotip. Nah, kurang lebih seperti ini ya, di 4 titik yang tadi biji kacang hijaunya. Nah, itu dulu tips dari sujok yang dikasihkan oleh mentor kami Mama Feeling dan juga tim dari pusat Jakarta. Terima kasih, semoga bermanfaat. Ini untuk solusi batuk pilek berdahak, pakai spidolnya warna hijau, lalu kacang hijaunya di 4 titik. Jangan titik putihnya yang di selotip ya. Loh, tidak dulu makan sayang. Semangat praktek. Buat kalian yang ingin tahu banget gimana sih prosedurnya Bun, bisa hubungi saya di 0818 0385 0357 untuk tahu event online dan offline ya. Ya, saya terusin ya. Ini ada biji yang putih, tempelin sampai besok pagi, lalu diselotip. Bismillahirrahmanirrahim ya. Nah ya, namanya juga dengan anak kecil ya, jadi harus super duper telaten. Nih, ini udah mau dilepasin aja sama dia. Oke, 2, tinggal 2 ruas jari lagi. Tunggu dia tidur sahabat. Oke, itu dulu dari kami, semoga bermanfaat. Nantikan tips-tips berikutnya. Gimana kalau untuk jerawatan, bagaimana untuk membuat wajah lebih glowing, bagaimana untuk menghilangkan kerutan dan seterusnya akan ada video berikutnya. Oke, sampai jumpa lagi dengan Sulfi Makreza Andrani dan Cica Makreza Cantik Soleha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih sujok.